Member for Yangoru Saussia and Minister for International Trade and Investment, Richard Maru, has officially launched the Olik Market and assured the community that the construction work will start next week. Kisim wanpela liklik windo bai givim ol man wok. Wanpela smok wok givim na larim ol wok hariap hariap na mi laik pinisim maket kwikli. Dispela maket em different. Em i gat car park bilong em yet. Ol kar bai kam op long haiwe na ol pak long sait na ol kam long maket na i go. Tru tru, taim em pinis bai planti man bai aigris na mangal long maket bilong yupela long hia. Maru said this market will be different from the other markets in the province. He thanked the landowners for guaranteeing him that there will not be any form of disturbances in the market. One of the mothers who normally sells her goods at the market, Susan Maringu, thanked Minister Maru for the initiative to listen to the cries of the mothers in the community. Yu rausim olgeta bel wari tingting bilong mipela ol mama. Long hat long mipela long travel i go maket long Wewak taun o Yangoru station, nau taim em i, mipela stap long taim nogut. Mipela travel long kar i go, mipela maket, kisim moni kam, mipela sarenda long ol raskol long rot na kam. Na long dispela wari, yu provaidim dispela sevis, em bikpela amamas long mipela Holik Yaromboen. Mi makim olgeta mama long Holik Yaromboen, neighboring communities, Widivu, Kamanjang, Hoi, Sangir, Simbomia, mi tok welkam na bikpela tenkyu long yu wan. Another speaker from the community, Stephen Kira, who normally benefits from the market, said the income from the market helps each family to meet their daily needs. Mipela Holik, em mipela sa stap wantaim ol mama susa bilong mipela stret. Mipela stap, ol liklik liklik ol hevi nabaut sa kamap, em olsem ol mama susa save sindaun long maket, na ol save helpim mipela, na mipela sa stretim levelim, na mipela sa stap. Sampela taim mipela sa nidim gavman tu long kam insait. Mipela save long mipela yet family relation go kam na mipela stap. So mipela save long mipela yet na mipela sa stap long community. The market will build at the cost of about 400,000 kina. Samantha Solomon, National EMTV News.